DPO, since we come this checkpoint, I just observe you, you just dey think, you no even dey focus now. Wetin happen? Na say I never tell you say they dey pursue me for outside. Chai! Na 1 week they give me now. They say if this 1 week expire, I no pay, say na street I go dey live. Ah. See, you no even suppose dey bother. You no know, you no remember say you get one cell wey nobody dey there, say the cell just dey. You fit just carry your bed come put there. Jesus is Lord. Make I dey sleep for cell. Then you go dey sleep where? My house now. Your house. Na me and you go stay for that cell. Ah, the DPO never reach like that. Wetin never reach like that? I no go pay you for next week. You a big fool. Idiot. No, no be so they dey do for this thing o. No be so. I will leave this thing go join road safety. You carry Lexus. Leave am. Leave am. Take am, take am, take am. Come, come, come on. Come on, clear. You wan jam me o. Senior man o. How are you? Officer, una good afternoon. Good afternoon. This one I dey laugh like this. Why you go laugh now? Una well done. Off your AC. Okay. Okay, we dey under sun, you on AC. Officer of the Federal Republic. Una dey do well. Thank you, you are doing well. Una well done. And you will still do well in the station. Wetin concern station concern this matter? My friend, where you coming from? Okay, I dey come from party. You dey come from party on Tuesday. By this time. Hey, you know me now. I dey come from a friend's party. I dey go house. Okay, friend party. Yes. They dey do party on Tuesday. No wonder I carry this thing. Our mumu no too much. See, if you no chop poison for this our checkpoint. He is weak. He dey lie me this. Let me see your particulars. My particular. Eh, na where you from party? Na where you carry from party? So because I say I dey come from party, una go dey find particular. You think say I dey play with you? I say let me see your particulars. Officer, never reach done with this dey shout now. No vex, bring your particulars. Even you, you just see drink, you dey drink. No even know wetin dey inside, you dey drink am. But you drink am too na, na see way. Eh. Make happy dey see way. Okay. Officer, abeg, una make una no vex. I dey in a hurry. Abeg, una just let me dey. You understand? We go see. Okay, you dey in a hurry. We go see again. E be like say open. You go hurry go sell now. Open. Abeg, you dey give me your particulars, abi you no dey give me your particulars? Officer, e never reach quarrel, no be particulars. E never reach quarrel. Ah. See am. No, na everything dey intact. Go check that plate number. Wetin dem write there? Okay, KJ. Leave am, leave am. Na him get am. Give us your driver's license. Because the way E shock you. See, officer, everything complete. When I don make I dey go. I You wan teach us our work? I no dey teach. Na you go tell us if everything complete, abi na we go see am? No vex, no vex. You too dey vex, no vex. The way you dey speed, you dey run kitikiti. Officer, I no speed. Na I take speed. Calm down. This guy na you? Na me na, check am na. No dey see am. See the cheek na, na me na. You. Na him. This one na when he dey chop. How you if na him? Why you come black for here? This one na photocopy. Na you wan make I yellow? But you dey smile for here, you come dey bone for here. You sabi this work well well. Take, even though you no resemble this person. Na me, na me, na me. You tint your glass. You be government official? I no know. No be only government official. That's what kidnappers dey do these days. Now they go come carry. That time wey they kidnap IG, na no be this kind thing they use kidnap am. Continue. Na this tinted glass. Okay, you see the motor. I see am now. You no get speed dem. No, I be wrong. No worry. After I finish with this man, I go attend to you. My friend, let me see your tinted permit. My friend, your tinted permit, my friend. I say they dey ginger am. If you ginger am well well, you go dey fear. You go ginger the guy now, spoil am. Tinted permit. Hey! Leave am, leave am now. This person be like who go get money. Make we finish this one first. Abi. Tinted. Okay, they say your tinted permit na blue, but no be black be this. Oga, na blue. This one na navy blue na. Na blue. Dey test blue, blue. Na navy blue. If I dey talk say something na black, you go dey support me. I don't even want it. I think say na the guy na black. Are you in the police force or na? Officer, this thing correct na. Na just the delay, make I dey go na. The thing e correct na. E correct. Where you dey rush dey go? I tell you say I dey come for party, I dey go house. You wan go do bad thing fast? If not, why will you be rushing? In a haste. Will you keep quiet? Officer, I no dey do bad thing. I just wan go house. I wan go rest. E correct. Everything dey okay. Oh, roadworthiness. You be like who no roadworthy to get road. This guy. Roadworthiness abi roadworthiness? Bring am. Bring am. So you know the real one, you come dey question me. You say roadworthiness. Over sabi. Wetin I get na road. Over sabi. Give me. Wetin you get? E shock you. And e be like say you too, you go come follow me stay for cell. You no laugh again. Idiot. Young man is like you're a good citizen. I'm a good citizen, patriotic one for that matter. Everything complete. Make I just leave me, make I dey go. I tell myself I dey in a hurry. Make I dey go where I dey go. Dey in a hurry. Yes, na. Young man, are you married? Of course, I'm married. You are married? Yes. Give me your marriage certificate. Okay, guys, thank you for watching that wonderful and sweet video. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, and I use God beg you. Click on the notification icon so that you get notified anytime I post. Sir, my time don reach. But na 2K I give you na, you say na 30 minutes I go use for your car. Make una no forget subscribe. Sir, this is your key, sir.